El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Jesús bautizachikun Jordan mayupi. Entonces, kay momento t'ukurisunchej bautismomanta. Pitaj karqa hermanosniy dueño kay evangeliomanta? Tapurikuy tiyan. Kutichiymanqa nisuman Jesucristo karqa dueño kay evangeliomanta. Hace 2000, hace año 2023 wataman pasasanña Jesucristo jamorqa y paytaj hermano kay evangeliota sayaricherqa apóstol Pedrowan. Kunan tapurikusunchej. Jesusrí bautizakurqachu? Imaynatataj bautizakurqa? Mayupichu? Estanquepichu? Uchayri iglesia ukhupichu estanqueta ruwaspa chaypi ch'ulturparqanku? Uchayri manguerawanchu piletamanta hina chisquetetearpanqanku? Uchayri t'ikawanchu umanpi chhawichiykurqanku? Imaynatataq Jesús bautizakurqa? Entonces, tapukuy tiyan. Y seguro kay tapukuyninchejman Tata Diospaj palabran kutichiwasunchej. Entonces, imaynatataq Jesús bautizakurqa? Imaymantataq, may llaqtamantataq, imay mayumantaq uraykurqa Jesucristo? Iñoqari, maymantataq ichanta, may mayumantaq uraykunichu bautizakuq uchayri? Iglesia ukhullapichu altarpi ch'ulturpawanku, estanqueta ruwaspa, uj piscinata ruwaspa, maypitaq? Pitataq creesaj, pitaq chay cheqan bautismota atinman ruwayta, tal vez tapukunki. Cheqan bautismoqa kashan kay Tata Diospaj palabranpi. Amén, hermanos. Es muy importante kayta t'ukurinanchis, hermanos ni. Ya, t'ukurisunchis. Número 1. Mayqintaq cheqa kaq bautismori? Tapukuy tiyan. Mayqintaq cheqa kaq bautismo? Yachanchis, hermano, Bibliapi kasqanta uj creeylla, uj suyakuylla, uj bautismolla. Yachanchis, hermanos ni, uj iglesiapajqa tukuy pikunachus kay Jesucristota qhatinchej, chaykunapajqa uj creeylla, uj suyakuylla y uj bautismolla tiyan. Pero mayqin bautismowantaj noqa bautizakunay tiyan, chayta yachananchis tiyan. Entonces kunan qhawarisunchej maypichus kay jinata nin. Maypachachus Jesús bautizakorqa, maypachachus Jesús bautizakuq jamorqa, Juan Bautista Jesusta yakuman chinkaykucherqa tukuy cuerponta. Ajinallatataj nin noqanchispis creesqanchejrayku bautizakunanchis tiyan. Jesús ajinata yachachiwarqanchej kay jina bautismota noqanchejpis ruwananchis tiyan. Kunan qhawarisunchej, maypitaj kayta parlan? Kichariychej Bibliasniykichejta. Evangelio San Mateo, capítulo 3, verso 13 al verso 17. Kichariychis kay Evangelio San Mateo nisqapi, hatunkaj taqaynin 15, huch'uy taqaynintaq 13 hasta 17 ch'inininkama ñawirisunchej. Tukuy tariqkuna niychis, amén. Uyariychis kay jinata nin Tata Diospaj palabran. Tata Diospa sutinpi, Dios Churik sutinpi, Dios Santo Espíritu sutinpi, kay jinata nin Tata Diospaj palabran kay ch'isipi llaqtanman. Jesús hamorqa Galileamanta Jordan mayuman Juanwan bautizachikuq. Juantajrí ni imarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa: Noqa qanwan bautizakunay kashajtinchu qan hamunki noqawan bautizachikuq nispa. Jesustaj kuticherqa: Saqeway kunan bautizakuqta, imaraykuchus Aswan walejmin Diospaj kamachisqanta junt'anaqa nispa nerqa pi? Jesucristo. Chaymanta Juanqa saqellarqana Jesusta bautizakunanta. Jesús bautizakuytawan yakumanta llojsimushajtin cielos kicharikorqa. Rikukorqataj Diospaj Espiritunqa paloma jina paypa patanman uraykamushajta. Jinallapi janaj pachamanta Dios nimorqa, Qanmin ancha munasqa churiyqa kanki. Qanwantaj sonqo junt'asqa kani nispa nerqa pi? Tatan Diosninchej atiyniyoj. Makiykiwan t'ajllarikuy kusikuywan nispa. Gracias, Señor. Entonces, hermanos, uyariwaychis kunan t'ukurisunchis kayta allisitunta. May chhika runa tapukun, pastor, imayna bautismowantaj ñoqa bautizakunay tiyan? Ichanta, pitataj kasunay tiyan? Porque muchas veces iglesiaypeqa ajinata bautizanku, iglesia ukhupi carpata churarpanku, estanques tiyan, chaypi ch'ulturpawayku. Mashkhas nillawankutaj, pastor, noqataqa piletallapi bautizirpawanku. Wakintaj niwanku, pastor, t'ikallawan umaypi chhallaykarpawanku. Wakenqa niwanku, pastor, joq'oyluta jina uj pozoman jap'aspa chaypi ch'ulturpawanku. Entonces, kunantaj yacharikusunchej, mayqen bautismotataj Jesucristo mañan wawasninman. Uyariwaychej, tapusqaykichej kayta. Bautismoqa Diosmantachu karqa o chayri Jesucristomantachu karqa? Tapukuy kashan, bautismoqa karqachu Diosmanta o chayri Jesucristomantachu? Kutichiytaj chay tapukuyman, bautismoqa Diosmanta, mana Jesucristomantachu. T'ukurichisqaykichej y también yachachisqaykichej. Tal vez hasta películas qhawankichej. Palashan chayta Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Maypichus hermano Tata Dios manaraj bautizakushajtin, may jina milagrosta pay ruwarqa. Soq'orasqasta qhawarichej, soq'orasqasta uyarichej, ciegosta qhawarichej, y cojostaj nin hermano phinkirej kanku. Demoniospis nin hermano escapakoj kanku. Iskay runas karqanku, nin karqanku fariseos, saduceos. Chayta munan niyta, jaqaypikunachus qhawa qhawas mana creejkuna. Entonces paykuna nerqanku, jaku tapumunachis jaqay Jesucristota, porque pay kay chhika runasta qallarishan ganayta. Y noqanchistataj qallarishanku runasninchej saqewayta jaqay runaman k'askakuyta qallarishanku. Entonces jaku tapumunachej. Paykunataj chimpaykuspa Jesusta nerqanku, Jesús munayku kayta tapusuyta. Entonces Jesuspis nillarqataj, si qankuna ñoqaj tapusqayta kutichiwankichej, noqapis kutichillasqaykichejtaj. Entonces Jesucristo nerqa, Juanpaj bautismonqa Diosmantachu uchayri runakunamantachu kutichiwaychis nerqa. Entonces kay iskay runaqa mamunarqankuchu chayratu kutichinakuyta. Iskayninku señasta ruwaspa jatarikurqanku Diosmanta ayqerikurqanku Jesucristomanta. Chaypitaj purajmanta chichinakuspa nerqanku kay jinata. Si nisunchis chayqa Diosmanta, imajtintaj mana creenkachikchu niwasunchej. Ajinachari kankichis católicos, inconversos, pikunas kashankichis waj yachachiykunapi. Yachankichis hermano que bautismoqa kasqanta Diosmanta, ¿verdad? Paykunapis nisharqanku. Si nisunchej Diosmanta chayqa niwasunchis imajtintaj mana creenkichejchu. Si nisunchej runakunamanta chayqa Juanta qhawasanku reyninkupaj jina. Y noqanchejri imapitaj quedasunchej. Jakurimuna nina mana yachaykuchu nispa. Entonces paykuna chamullarqankutaj y nerqanku, yachachej, mana yachaykuchu. Noqapis nillataj willasqaykichejchu ima atiywanchus kaykunata ruwasqayta. Iskayninku puraj uyasqa jatarikuspa t'aqakapurqanku ayqikurqanku Jesusmanta. Kunantaj ña qhatapusharqani bautismoqa pimantataj. Chayrayku ña Jesucristo manaraj bautizakusajtin ña tapurisharqana chay mana creej runata. Uyariwaychis. Número 1, bautismoqa Diosmanta. Número 2, Jesucristo sutinpi bautizakunayki tiyan. Y número 3, Espíritu Santotaj chay k'ajanniwan junt'aykusunki. Fuerte aplausos. Mana t'aqashanchischu chay Trinidadta. Padre, Hijo y Espíritu. Amén, hermanos. Entonces, manaraj kayta qallarishaspa, Jesucristo incluso kamacherqa tukuy discipulosninman. Pikunachus kasharqanku wakichisqas, preparasqas. Noqapis primeritupi manaraj wakichisqa kashajtiyqa, manaraj atiymanchu karqa evangeliota willayta. Pero yacharqani que Tata Dios wajyashawasqanta, pero manaraj también qowarqachu nispa kunanqa waway preparasqaña kanki, kunanqa riy kay evangeliota willamuy tukuy llajtasman y tukuy runasman. Pichus creenqa kay palabraypi y creespataj bautizakunqa yakupi, chaymin salvasqa kanqa. Pichus mana creej kay palabrayta, entonces uj día juchachasqa condenanqa, condenasqa kanqa nerqa. T'ajllariku iglesia de Cristo, aleluya. Entonces, hermano, si ñoqatapis Tata Dios wajyamuwarqa, mana kanchu wajina palaykunata parlanay. Matinichu noqaj umanchasqayta thawtiyta qankunaman. Si noqa Tata Diosqa nin, hermano, noqaqa qankunata wajyakurqaykichej, qankuna wawasniy kankichej, y noqataj kani nin tataykichej. ¿Verdad? Entonces, hermano, kay evangelio ukhupi kashan kay bautismo. Entonces, pitaj dueño kay evangeliomanta, mana pastorchu, ni apostolchu, ni profetachu. Dueño kay evangeliomanta, Jesucristo. Entonces, si Jesucristo, hermano, dueño karqa, imaynatataj pay bautizakorqa. Entonces, imayna bautismotachus pay ruwarqa, pay qowarqanchis, hermano, oj ejemplota, hermano, wawasninman. Amén, hermanos. Kunanta purikusunchej. Yachanchis, hermano, bautismoqa kasqa huchata p'ampanapaj. Kunanta purikunki. ¿Acaso Jesús huchasapachu karqa? Imajtin bautizakurqa? Si Jesús ma huchasapachu karqa. Arí, pay karqa santo. Santo runa, mana huchayojchu karqa. Imajtintaq chanta pay bautizakunan karqa si pay ma huchasapa runachu karqa, ¿sí o no? Entonces uyariwaychis. ¿Sabes imajtin pay bautizakunan karqa? Pay nincharayku apóstol Juanta, dejaway tataypaj nisqanta junt'ajta. Paypis junt'anan karqa, mana payqa hamunchu, ni mayqen palabrata p'akej, ni mayqen mandamientota p'akej, ni mayqen kamachita p'akej Jesucristo hamurqachu. Al contrario, más bien hamurqa junt'aj paypis. Chaytataj nerqa Tata Dios no ve, noqata qhawarispa imatapis kikinta ruwaychej. Yuyayniykichejqa noqaypata hina yuyayniy kachun, sarusqasniykichejqa sarusqasniyman sarumuychej. Imajtin, porque ñoqa qankunaman uj ejemplota qorqaykichej. Pitaq, hermano, bautismo ejemplo qowarqanchej? Jesucristo. Si mana Jesucristo bautizakunmanchu karqa, muyuyninchispi runas qhawa qhawas kashanku, hermano, fariseos niwasunman karqa. Imajtintaq qankuna bautizanakunkichis? Ni Jesuspis bautizakurqachu niwasunman karqa. Entonces, Jesús mana chayta palanankupaj, primero pay ejemplota qowarqanchej maymantachus y maypichus bautismosta ruwanata. Ahora, si Bibliapi nin, hermano, bautizanata iglesia ukhupi, entonces q'aya kaypi carpata armarpasunchis, kaypi bautizarpasqaykichej. O si Bibliapi tarisunchis, hermano, t'ikawan chhalluykarpanata, entonces chaypi chhalluykarpasqayki. Pero si Bibliapi nin, hermano, hatun mayuman ashkha yakuman rinata uraykunata y chaypi bautizakunata y chayta ruwamusunchej. Entonces kunan yaykusunchis palabraman. Jesús kasharqa nin, hermano, maypi, Galilea llajtapi. Galilea llajtapi kasharqa. Entonces Galilea llajtamantataj payqa jaqay Jordán mayuman, hermano, uraykurqa. Pi? Pitaq chaypi bautizasharqa? Juan el Bautista. Kunan qan tapukunki tal vez, pastor, pitaq Jesusta bautizarqa? Kutichi, Jesustaqa bautizarqa Juan el Bautista. Amén, hermano. Yachanchis, hermano, Juan Bautista karqa cura Jesucristomanta sojta killawan. Entonces, hermano, kay Juan Bautista tajri karqa oj Tata Diosta manchachikoj. Porque mana Juan Bautistapis payllamantachu, hermano, ch'inpampakunapi evangeliota willasharqa. Sinoqa ñapis profeta Jeremías, ñapis profetizasharqaña, palasharqana, pay profeta Jeremías nerqa, oj runa rikhurimonqa, ch'inpampakunapitaq willanqa palabrata, paytaq nenqa, chay mana kaq yankunasniykichejmanta kutirimuychej cheqan kaq yanman. Pitaq chay cheqan kaq yan, mana pastor Lucianochu, sinoqa chay cheqan yanqa kashan Jesucristo, Evangelio. Fuerte aplauso, iglesia boliviano, aleluya. Y maypichus, hermanos, rikunchis Mateo libropi, entonces profeta Isaías lo que palasqan, hermano, juntakun Mateopi, y chay runa karqa Juan el Bautista maypichus, hermano, ch'inpampakunapi evangeliota willarqa. Y willaspataj, hermano, Sut'inchasharqa, mana noqa atiymanchu ni pita bautizayta mana yachachispa. May chhikata campoman rini hermano, sabes qué tapurini hermanosta, imapaj bautizakorqanki hermano? Ay, no sé, pastor. Oveja michisharqani chay chayniqpi, pastor jamusqa nin bautizawasunchis nin, uwija michisqaymanta chhiqanta mayuman jamuni, yakuman chhapuykarpawanku. Pero imapaj bautizakunki? Ay, no sé, pastor, may yachanichu, pero imapaj bautizakunis bautizado kani. Imanintaq Bibliapi? Manachu Primera Corintiospi cenata tomanapaqpis nin? Mana, mana umancharispaqa ama mikhuychu, ama ujyaychu. Pillapis nin hermano, ujyanman, mikhunman, mana allinta umancharispa chayqa, juiciota mikhun nin. Manachu kikillantaj kashan hermano bautismopis? Mana atinichu hermano ni pita, mana yachachispa hermano bautizayta. Juan Bautista mana ch'inllamantachu bautizarparqa. Payqa ch'in pampakunamanta hermanosniy uraykurqa hasta Jordan mayukama evangeliota willaspa, willaspa, willaspa y qharis warmistaq kay palabrapi creerqanku mayuman chayaspataq paykuna juchasninkuta willakurqanku y Juantaq nerqa noqaqa chhiqallamanta yakullamanta bautizasqaykichej ujta qhipayta jamojqa noqamanta aswan sumaj atiyniyuq kashan mana ni jut'a watullantapis ibillanaypaq hinachu kashan chayqa ninawan atiywan Espíritu Santo nerqa. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Entonces, kay, kay versículo 13, hermano, ajinata Jesús uraykamun. Entonces, Juan tajrinin, nimarayku Jesusta bautizayta munarqachu. Imajtin? Razón nin karqa Juan Bautista. Imajtinta Juan ma munarqachu Jesusta bautizayta. Uyariwaychis kayta. Porque sabes que hermano, mana cruzpeqa chakatasqachu wañunan karqa Juan Bautista, sinoqa vidantaqa qonan karqa jaqay Jesucristo. Chayrayku Juan Bautista payta qhawarispa nerqa, mana noqachu a Jesús vidayta qonay kashan, sinoqa qan vidaykita qonayki kashan. Imajtintaq en vez que ñoqa qanta bautizanayta, qanman noqata bautizawankichu. Razón nin karqa Juan pata, pero Jesús kay hinata kutichin piman Juan Bautistaman. Imaraykuchus uyariychej. Noqa qanwan bautizachikunay kasaqtinchu qan amunki noqawan bautizachikuq nispa Juan nin. Jesustaq kuticherqa. Ima nispataq Jesucristo kutichin Juanman? Saqewaykunan bautizakuqta. Imaraykuchus aswan walejmin Dios Tataypaj kamachisqanta junt'anaqa. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Interesante, ¿verdad? Entonces chayrayku ñaqha nisharqani, bautismoqa pimantataq? Diosmanta. Si chay Dios kay k'ata churinta kashamusharqa, entonces si kay churin mana tatanpaj kamachisqanta p'akinanchu karqa. Amén, hermano. Si tata Diosmanta karqa kay kamachi, es que sabes, tata astawan kashan kuraj wawanmantaqa. Ichari manachu, hermanos. Entonces, si tata Diosmanta karqa bautismo, chayrayku nerqa Juanta, Juan, dejaway bautizakuqta. Imaraykuchus astawan walejmin tataypaj Diospata nisqanta kasunaqa. Entonces, Juanpis dejallarqana y Juanpis Jesusta yakuman ch'ultuykurqa, tukuy cuerponta chinkaykucherqa. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Interesante, ¿verdad, hermanos? Entonces, 16 pimanintaq, Jesús bautizakuytawan nin yakumanta lloqsimusaqtin. Maypachachus, hermano, uyariwaychis, bautismoqa kashan tukuy cuerpoyki chinkaykunan tiyan yakuman. Castellanopeqa ninchej palabra, hermano, sumergir. Palabra sumergir quiere decir que todo el cuerpo tiene que sumergirse, tiene que desaparecer. Chayrayku, hermano, Jesús pis, hermano, tukuy cuerpo chinkayapurqa yakuman. Y chay yakumanta lloqsimushaqtintaq, yakumanta lloqsipushaqtin, ima pasarqa? Cielos kicharikorqa. Cielos kicharikorqa y rikukorqataq Diospaq espiritonqa paloma hina paypa patanman uraykamushaqta. Ahí está. Jesucristo igual chay mayu Jordanpi kinsantinta oqarin. Wakinqa ninku, imajtintaq qankuna en el nombre del Padre, en el nombre del Hijo, en el nombre del Espíritu bautizankichej. Chayrayku kasharqa Hechos libropi kasharqa uj discusión, ¿no? Político hina. Noqaqa Apolopi creeni, noqaqa Pablopi creeni, noqaqa Juanpi creeni. Entonces apóstol nerqa, ya basta, apóstol Pablo nerqa. Imajtintaj qankuna kayta nisha? Arí, Juanqa cheqamanta yakumanta bautizarqa. Tal vez manaraj Espíritu Santo jamorqachu. Y qankuna reclamashankichis kaymanta. Makiykichejta churaychis, umasninkuman churarqanku, phukurqanku, y también reciballarqankutaj Espíritu Santota. Fuerte aplausos al Señor. Problema solucionado. Amén, hermanos. Entonces, nin hermanos, cielos kicharikorqa. Y tukuy runa rikunankupajtaj uj yuraj palomita hermano jamorqa, chaytaj karqa Espíritu Santo. Y Jesucristo lejranmantaj tiyaykorqa. Amén, hermanos, ni. Entonces, Jesucristopis hermano mayupi kinsantinta reciben. Chayrayku nin, dejawaychis tataypa, tataypaj nisqanta junt'ajta y bautizakun y yakumanta llojsimusajtintaj Tata Diospaj atiynin Espíritu Santo uj palomapi jina lijranman tiyaykun. Ahí está, Jesucristopis kinsantinpi. Chayrayku Bibliaqa nin chari, Tata Diosqa, Churinqa, Espíritu Santoqa uj ruwayllata ruwanku, uj llank'ayllata ruwanku. Ma paykunaqa churanakunkuchu. Imajtin ñoqanchis hermano payta divorciasunmanri? Pi noqanchis kanchis divorciananchispaj chay kinsata? Entonces, mayuman chayajtiykeqa, imaynatá ninayin tiyan uj pastor? Uj pastorqa hermano ninan tiyan, bautismoqa tatay qanmanta y Jesucristo sutinpitaj kunanqa kay wasniykita bautizasaj y chaymantataj ari Tata Diospaj atiynin Espíritu Santo qokun sapojman. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Entonces nin hermano, jinallapi nin janaj pachamanta Dios nimorqa. Ima nimorqataj Dios? Kaymin ancha munasqa churiyqa, paywantaj sonqo junt'asqa kani. Qhawari. Lógico. Cuando uj palay uyarikamun cielomanta nin, kaymin munasqa churiyqa. Imajtintaj Dios nimusarqa jinata tatan? Porque como pay karqa churin, tatan imatachus kamacherqa, chayta pay junt'asarqa. Y junt'ajtintaj ari, payqa kusikorqa Diosninchej, qanmi munasqa churiyqa kanki nerqa, qanwantaj sonqo junt'asqa kani. Noqa kay momento tapuriykichis, kay filapi kashankichis tatas o kay filapi mamas kashankichis, verdad? Cuando qankuna tatas mamas kankichej y wawasniykichejta kamachinkichej, si mana wawasniykichej kay kamachisqaykichejta ruwanchu, junt'anchu, imayna sientekunkichej? Kutichimuwaychej. Imayna sientekunkichej? Rabiosos. Si nisunki rantipuway imitata qoriway nisunki, mana rantipusqaykichu waway, ma kasuwankichu noqata imatachus nisusqayta. Chara chantachá astawan qhepitapi imanantaj, ma qankunaqa yachankichejchu imatachus mañakuwasqaykichejta. Ah, razonnin tiyan Jesucristospata. Ah, may chhika iglesias qhaparishanku, mañakushanku, pero ma yachankuchu pimantachus mañakushanku. ¿Por qué? Porque ma yachankuchu Tata Diospa palabranta junt'ayta. Pero si qanpata tatay uyariway tata mama, si qanpata wawayki imatachus palasqaykita kasusunki, junt'an, ruwan, obraman, practicaman churan. Imata mañasojtin, haywankichu manachu? Donde no hay, haywanayki tiyan. Imajtin? Porque chay wawa kasusunki. Ahora tapuriyki, manachu noqanchis wawasnin Jesucristojta kanchej? Manachu apay yawarninwan rantikuwarqanchej? Manachu apay niwanchis wawitasniy? Kunan noqa tapuriyki, si qan kanki Jesucristota qhatej, sirvej, chay yawarninwan rantisqa kanki, mayqen bautismotataj ruwarqanki kunan? Mayqen bautismota ruwarqanki? Ahora, si rirqanki hatun mayuman, ashkha yaku kurrishajman, chaypi bautizakurqanki, entonces, Tata Dios ima nisunkitaj? Qanmin munasqa wawayqa kanki. Imajtin? Noqapis kikinta bautismota ruwarqani, kunanqa qanpis ñoqata qhatiwasqaykirayku, noqa kikin kay bautismota ruwanki, y noqataj nisunki, sonqo junt'asqa kani qankunawan niswasunchej. Fuerte aplausos, aleluya. Amén, hermanos. Ladoykipi kajta tapuri, imaynatá qan bautizakurqanki? Tal vez kunanqa kay predica tukukojtin may chhikas quedakunkichis ninkichis, ay tapurikusaj pastorta, imata ruwaykun. Imajtinma chay pacha tapukurqankichu? Seguramente chay pastorniyki willamusurqachá. Hermanos, kay Lucas libropi nin, t'oqopi bautizakunata, estanquepi bautiza, ajinatachá parlarqa, uj pasaje biblicowanchá avalakurqa. Imata entonces, hermano, qan uyarisharqanki chaypi? Chayrayku kunan tiempo ashkha p'ajpakus, ashkha llullas, chayrayku todavía rompecadenasta ninku llulla, falsos, pero Bibliaqa nin sut'isituta, sach'ataqa poqoyninpi reparapunki. Kunantaj may chhikasta reparapuyta qallarinchis, hermano, mana kaj ruwayninkupi, mana kaj poqoyninkupi, sí o no, hermanos? Con razón Juan Bautistaqa nerqa, chay mana kaj yankunasniykichejmanta llojsimuychej, chay allin yanman churakuychis. Chay allin yanqa mana pastor Lucianochu, mana rompecadenachu, sinoqa Tata Diospaj palabran chay cheqa kaj qhaparikunan tiyan, hermano. Fuerte aplauso, bolivianas y bolivianos, cochabambinos. Kunan tal vez ninki, imatá ruwaykuni? Imanitaq Primera Corintiospi? Kayta uyarispa manchayta kunan sonqoypi ñak'arishani, eso sí. Eso sí. Noqa tapuriyki kay momento, pitá kasunki? Pastorniykitachu kasunki? Apostoltachu kasunki? Uchayri evangelistatachu kasunki? Uchayri Tata Diospa palabrantachu kasunayki tiyan? Entonces, imajtintaj qan t'oqopi bautizakorqanki si niwanki palabranta? Chayraykuchá Bibliapeqa imanintaj, maldito el hombre el que confía en el hombre. Ama noqataqa hermano qhatiwaychejchu. Qan y noqa qhatina imatachus Tata Dios kamachiwanchej. Chayman jina qhatina kachun, chayman jina purina kachun, y chayman jinataj cheqa kaj evangeliota willamuna kachun tukuy ranchospi, provinciaspi, llajtaspi. Pi kawsan? Sutinman. Wow, interesante. Imamanta noqa niyman Jesusta munakuni, inita Jesuspa kamachisqanta junt'asajchu. Imamanta noqa nini, ay noqaqa kani unay wata cristiano, inita Tata Diospaj nisqanta junt'anichu. ¿De qué clase cristiano? Abraza hermanoykita, no te va a salvar tu nombre de ser cristiano, dile. Te vas a salvar cuando tú cumples sus mandamientos, sus promesas, sus estatutos, sus leyes, sus ordenanzas. Entonces verás la gloria de Dios. Serás raptado en un abrir de cerras de ojo. Ajinaqa hermano, ñaw ñawi ch'ilmipi ali ripunki, jaqay maypichus, iskay kaj cielopi tinkumunaykipaj, chay rey de reyes y señor de señores, esposo de los esposos, y noqanchistaj kanchis chay esposa amada. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Pi kawsan? Ahora, igual, goleashanchistaj kunan pita enemigonchista, pita chay enemigo. Sajra supay, que muchas veces engañasunki, pantachisunki. Y cheqa kajwantaj, hermano. Le estamos goleando 100-0 al diablo. Fuerte aplauso. Eso es la palabra de Dios. Eso es la palabra de Dios. Iskay kaj yachakuy imanintaj. Pita Jesusta bautizarqarí? Juan Bautista. Jordan mayupi nin bautizarqa Jesusta. Uj tapukuy tiyan. Pita Jesusta bautizarqa? Juan Bautista. Jordan mayupi bautizarqa Jesusta. Respuesta. Ajinata nin Jesusninchej yachachiwarqanchej tukuy wawasninman imaynatachus bautizakunanchejta, qhari kaspa, warmi kaspa. Amén, hermanos. Ajinata Jesucristo uj ejemplota qorqa llajtanman, iglesiaman, imaynatachus qhari kaspa, warmi kaspa bautizakunanta. Uyariychis kay tapukuyta. Mashkha kilometrotaj karqa Galileamanta hasta mayu Jordán, Jordankamari? Tapurikuychej. Mayk'a kilometrostaj karqa Galileamanta hasta Jordán mayuri? Mayk'a kilometrostachus Jesús purinman karqa? Kunan kay jinata nin, uyariychej. Galileamanta Jordán mayukama karqa 3474 kilómetros karqa. Nisunman 3174 kilómetros karqa. Maymanta, Galileamanta hasta Jordán mayukama. Tantos kilómetros, hermano, purinan karqa Jesucristo. Y Juantaj, hermanos, ni kay ch'in llajtasmanta purirqa 164 kilómetros. Pero Jesús astawan purisqa, hermanos, ni. Qan, hermano, atinki yaykuyta hasta por Por clocle atinki yaykuyta, hermano, computadoraman. Si kapusunki, hermano, uj Biblia, hermanosniy, uj Biblia estudio, chaypi igualito kashan, hermanosniy, ma pierdekunaykipaj. Si kunita noqa kaymanta, hermano, pusasqaykis bautismoman chakipirajtaj, hermanosniy, a ver, por lo menos is 15 hora puriyta. Ay, seguro más rinkichis. Ay, este pastor sajrachu imataq karqa. Autotapis conseguinan karqa, shintapis pagaymancha karqa, thutuspa riwaj bautismoykiman karqa. Qhawari, kaystumanta may haqay mayu pojoman, hermanosniy, kasanchis lo mínimo, aunque un, ya, 5 kilómetros, ni eso, ni cuarta partenta risunchu. Ladoykipi kajtani, qhawari, mayk'a kilometrostataq Tata Dios purerqa. Así que hermano, noqaqa siempre junt'asnay tiyan tataypaj kamachisqanta. Amén. Mana runaj kamachisqantachu, mana uj pastorta qhawaspachu kikinta ruwasaj, sinoqa imatachus tatay saqepuarqa kay palabranpi ruwanayta, chayta ruwanay tiyan, chayta junt'achinay tiyan kay ovejitasta, kay corderitusta, chaymantachá noqapi salvakuyman. Si mana noqa junt'achisajchu, ima salvaciontataq suyashani, al contrario, juzgamientota suyashani. Uyariwaychis kayta. Ojalá lindo kanman, pastor y hermano infiernoman ripunman. Uyariwaychis kayta, ovejitas. Ojalá pastor ya cuando palabrata akichisunguichis, ojalá pastor ya infiernoman ripunman. Primero, pastor. Segundo, los feligreses, los que siguieron al hombre. ¿Sabes qué? Chaypitaj imanengankutaj runa. ¿Sabes qué nenganku? Pastores ninkuta. Mana leenkis hermano a Bibliapi. Imanintaj pedasusta nin ruwanqanku. Imajtintaj ma willawarqaykuchu. Imajtintaj mana kayta willawarqaykuchu. Pedasusta nin ovejas nin kikin qallarinqanku ruwayta pastorta. Mana chayta recibinaypaj noqaqa munani. Maychus kajta willayman. Pichus ninriyuj kaj uyarispaqari. Junt'anqa kay palabrata y ruwanqa jinamantari preparakunki. Cristo hamuqtintaj chay ñawi ch'ilmiypi ripunaykipaj. Allarico Iglesia de Cristo, aleluya. San Marcos 1:9 al 11 imanintaj, San Marcos ri imanintaj, igual qhawarichej. Kay jinata nin kay San Marcos 1:9 al 11. Chay pachallataj nin Jesús Galileapi kaj Nazaret llajtamanta hamuspa bautizaku Juanwan Jordán mayuman hamorqa. Jinapi nin Jesús yakuman, yakumanta nin lluqsipushaspa rikorqa cielos kicharikorqa. Espíritu Santo taj paloma jina paypa patanman uraykamorqa. Hanaq pachamanta Dios nimorqa, kaymi munasqa churiqa, qanwantaq sonqo junt'asta kani, nispa nillarqataq, hermano, haqay wawqinchis Marcospis t'aqllarikuychis, hermanos. Imanintaq Marcos libros? Marcos ma tergiversanchu. Marcospis kikillantataq willan. Mana tergiversanchu palabranta. Ahora si kaypi kashan Luciano, manallataq haqay palabranta tergiversanaykichu tiyan, ¿sí o no? Si chaypi kashan uj Anastasio, igual a Anastasio cheqanta predicay. Mana kanchu qhampaj uj Biblia. Está bien, hermano, denominaciones, suticha sutit, antajinalla, antajtaqa ashkha sutisnin tiyan, pero uj tiyan, sapat antata ruwanapaj. Ajinallataq, hermano, denominaciones patacha tiyan, ashkha sutis, pero chay tukuy denominación pitaq, uj palabralla qosqa kashan, uj creella, uj suyakuylla, uj bautismolla. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo, aleluya. Pantayqa mana Bibliapichu kashan. Pantayqa kashan sabe pikunapi, qhampi, upaypi, unuqapi kanman. Pero kay Diospa palabranpi ma kanchu panta, hermanos. Pita huchayoj, hermanos, haqay católicos inconversos, quedakunankupaj confundidos, no kanchis pikunachus chay falsas doctrinasta apayamunchej. Libre secotapuni aykupurchan. Secotapuni thalarpariwan. K'alitumpipuni libretapuni thalarqapuswan kay palabraqa ñañtay, imatas ruwayuniari. Kinsa kaj yachakuy imanintaq. Maypachachus tukuy llaqtamanta chayamurqanku, hermano, bautismoman. Jesuspis nin, hermano, chay bautismoman chayallarqataq bautizakunanpaq. Oraspataq tukuy nin, hermano, bautizakurqanku haqay Jordán mayupi. Es muy importante, hermano, mayupipis orananchis. ¿Sabes? Runaqa siempre tapuku. Ay, imajtintaj qankuna orankichis hasta bautismo ruwanaykichispa. Hermanos, Mateo pima palancho kaymanta. Marcospi ma palanchu kaymanta, pero Lucas librori palan oracionmanta, manaraj bautismo ruwashajnanchis. Hermano, todo lo que hacemos nosotros, hacemos conforme a esta palabra. Yo no puedo, hermano, algo aumentar, disminuir de esta palabra. No puedo. ¿Yo quién soy para aumentar? ¿Yo quién soy para disminuir? Kunan kichari Lucas, capítulo 3, verso 21 al 22. San Lucas libropi kichari manintaj. Hatunkaj takaynin kinsa, huch'uy takaynintaj iskay chunka hasta 22 ch'inininkama ñawirisunchej. Kay jinata nin Tata Diospaj palabran, kay ch'isinpi munasqa cochabambinos pojeños. Juan kanin runasta bautizashajtin, Jesuspis bautizakullarqataj. Jesús nin Dios tatamanta mañarikuspa, cielos kicharikorqa. Espíritu Santotaj paypa patanman uraykamorqa paloma hina. Chanta hanaj pachamanta Dios nimullarqataj imanispa, qanmi munasqa churiyqa kanki, qanwantaq sonqo junt'asqa kani nillarqataj. Manachu hermano t'aqllarikuwaj fuerzawan pojeños, pojeñas, cochabambinos, bolivianas, pikausan, fuerzawan pikausan, sutima iglesia, Satanás atipasqachu manachu, pi atiparqa iglesia, makikiwan yupaychari simikiwanta hatunchay nispa, aleluya. Aleluya. Ahí está. Cuando sabes que Juan Bautista, hermano, mayupi bautizasharqa, Jesús pishayman chayarqataq nin, Jesús chayaytawantaq nin, graciasta qorqanku chay bautismota ruwanankupaq. Imajtin noqanchis equivocakusan, ¿sabes? Imajtin runa equivocakun, es que qhellakun Bibliata junt'ayta, o qhellakun Bibliata leeyta. Chayrayku a veces sapa, hermanos, tapuriwan, pastor, kaystuman yacharichay, imajtin ma leenkichu, qhellas kanki chay tapukuqkunaqa. Mana noqaqa qallarishaqti ni pitapis tapukurqanichu, sinoqa qhonqurchakiwan, oracionwan, Tata Diosta tapurqani. Y paytaq ninchari, imataq faltasunki waway, mañakuway, noqa qusqayki. Yachaychu faltasunki, t'unarinaykipaqchu faltasunki, upalabasta simiykiman churamunaypaqchu faltasunki, noqamanta mañakuway, noqata hanaq pachamanta nin, yachayta qumusqayki. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Noqaqa kay pachamanta yachaytaqa ma munanichu, hermanos ni. Porque kay pachamanta yachayqa runaq yachaynillan. Noqaqa munani hanaq pachamanta yachayta Tata Dios qunawanta. Cuando Tata Dios hanaq pachamanta chay yachayta qusunqa palabraman hina, mana ni pi kuyurichisunqachu, hermano, chay evangelio qhatikusqaykimanta. Amén, hermanos. ¿Sabes, hermano, cuántos pastores, hermano, me encuentro? ¿Sabes qué me dicen? Pastor, parece que estás bien parado en la roca, me dice. Nadie te mueve, che, me dice. Nadie te mueve, estás firme. Yo le digo, ¿sabes qué le digo, pastor? ¿Por qué me tienen que mover los problemas? ¿Por qué me tienen que mover otras sectas? ¿Por qué? Aquí lo tengo, gracias a Dios. Dios me ha dado los ojos que veo. Dios me ha dado la sabiduría, el entendimiento para discernir, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. ¿Por qué yo tengo que estar moviéndome? Yo tengo que estar firme, parado en la roca. La roca es su palabra. Y cuando venga Cristo en un abrir y cerrar de ojos, eso se llama rapto, arrebatamiento. Entonces su pueblo, su iglesia, tiene que estar listo. Fuerte aplausos, pojeños. Aleluya. Hasta un uritaman tu parisa, hasta un imapas bautizakun shayta, ya? Hasta un uritaman rilasumpuni. Maypis palarishancha, hermanos, ni kay Lucas manta, sutita ni puens kay Lucas libro, ¿verdad? Sutita ni puens. Entonces, nimin, orarganku paykunapis bautizakunanku. Chayrayku mayuman chayanchis, hermano, ama qhankichikchu chay saduceos hina qhawa qhawasqa. Juan bautizasarqa hamurqanku nin mayu muyuynintinmanta pacha fariseos, saduceos qhawa qhawas karqanku chaykuna. Ladoykipi kaqta nin, ama q'ayaqa qhawa qhawa hinaqa rinkichu ni, sinoqa Tata Diosta glorifica, hatunchaq o oraq rinki chay lugarman ni. Palapay, palapay, palapay. Parece qhantas hina palashasunki chayta ni. Entonces, kunan tapurisqaykichej, Jesús maypi bautizakusqa Iglesia de Cristo? Estanquepi? Qanri maypi bautizakurqanki? Wakenqa ninki, ay pastor, ama tapuwaychu, noqaqa estanquepi bautizaykuwarqanku. Ahora sí, kunan t'ukurisunchis, uyariwaychis. No sé imajtinchus hermano, iglesia ukhupi kunanqa mashkhas iglesiasninkuta ruwanku yupaychana wasisninkuta kay ukhupi kunanqa, ¿sabes qué? Kay moda rikhuriykamun. Estanquistawan ruwaykunku kunanqa pulpitupi. Yo me pregunto en este momento, si tú estás en aquí, estas cosas estás haciendo, quiero que me muestres un pasaje bíblico, ¿con qué palabra pasaje bíblico te avalas? Yo también he leído tantas veces de Génesis hasta Apocalipsis y no lo encuentro. ¿Por qué lo hacen? Ahora vamos al Apocalipsis. ¿Qué dice a los que aumentan y a los que desmuníen su palabra? Vamos al libro de Apocalipsis. A los mentirosos, a los que están aumentando. ¿Qué dice el Apocalipsis 22? 22, 18 y 19. El libro de Apocalipsis capítulo 22, verso 18 al 19. Leerisa kayta qheshwapi uyarichej. Kay libro sut'inchasqanpajtaqa nisqasnintaqa uyarin uyarejman. Noqa Juan kamachini. Sichus pipis kay imasmanta nin yapaykunman chayqa, Dios payman ya, payman nin castigota yapaykunqa. Qhawariychis, pikunachus yapayunqanku qhechurinqanku. Mayqenchus kay libropi qhelqesqa kashan chaykunamanta. Sichus pillapis nin kay libro sut'inchasqanpaj nisqasninmanta nin, imallatapis qhechurinman, uchayqa, uyariychej, Diosqa nin kawsaj sach'amanta mana mikhojta saqenqachu, nitaj santo llajtanman yaykojtapis saqenqachu, mayqentachus kay libropi qhelqesqa kasharqa chayta qhechusqankurayku y yapaykusqankurayku. Ima ninkitaj kaymanta? Kunan uyariwaychis, kay falsos mentirososta tarpasunchis. Ima ninkutaj paykuna? ¿Sabes qué, hermanos? Ni yakuqa yaku. Yakuqa yaku. Igual kay pipis, igual umitaykichejman hich'aykarpasqaykichis, yakuqa yaku, bautizasqasña kankichej. Mentirosos, falsos. Esos son los que quitan su palabra, los que aumentan lo que, di, lo que la Biblia no dice, ellos lo dicen. Eso es hecho de los hombres. ¿Qué causan? Kunanqa moda rikhuriykamu, hermano, altarpi pileta tiyan manguerapewan. Hermanos, les voy a bautizar. Shhh, lavado que son ustedes. Y la gente más ahí va, hermano. Noqa tapurisqaykichis imajtin, hermano, uj ch'uspi rin, hermano. A ver, khuchichakusqaykiman, khuchichakusqaykitawan ch'uspeqa hasta vez ni dejasunkichu, hermano. Igualito chaykunaman runaqa igualito chay ch'uspi hina k'askakushan. ¿Sí o no? Llojsimuy chay mana kaj yanmanta cheqan kajman jamuy. Manishaykichu noqa kani cheqan kaj, cheqan kajqa kay palabranman churakuy. Maypichá palabran willakun mana qhechurispa, chayman riy, qhatiy, mask'ay. Chaytataj nerqa Tata Diospis Primera Corintiospi, llojsiychej paykunaj chawpinkumanta, jayq'ekuychej, pero ama chejnikuychejchu. De sus malos hechos yo me estuve apartando y estuve poniéndome al buen camino. El buen camino, el perfecto camino, la perfecta puerta para entrar es Jesucristo y su palabra. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Kunanpi kunas tapuriway munankichis seguramente, pastor, kunanqa ya noqa bautizakuymanchu, t'uqupi bautizakurqani. Sabes, piscinata mayqenta invitakunku, hermano, porque sabes que maypachachus, hermano, Jesús thoqaykurqa chay thoqayninwan, verdad? Thoqaykurqa, jallp'ata wakicherqa, chaypi kasharqa ciego. Entonces, maypichus, hermano, adobeta runapaj jina t'urituta ñawisninman jawiykurqa y nerqataj, kunanqa riy mayllakamuy, mana nerqachu riy bautizakamuy. Riy mayllakamuy jaqay estanque Siloepi, mayllakojtiykitaj ñawiskiykimanta qhawarinki. Chay cieguitupis qhawarerqa, watejmanta rerqa jatun mayuman y bautizakurqa. Mentirosos, mirá cómo engañan al pueblo, pero hay un pueblo que todavía cree en su palabra. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Sabes ima ninkuta? Chunka kutita nin bautizakunayku tiyan. Bibliapi kashan qhelqesqa, pero Bibliapi ma ninchu chinka kutita, sinoqa kay on, kay qhari karqa lepra onqoywan, y chay lepra onqoywan kashajtintaj nerqa, hermano, chay profeta, riy mayuman, mana nerqachu, chunka kutita bautizakamuy, sinoqa nerqa, riy mayuman, chunka kutita mayllakamuy, chay lepra onqoyki sanoyasqa kanqa nerqa. Otro mentirosos. ¿Sí o no? Igualito chay chiquituta mayllasharqa, nisharqa, rey estanqueman ñawiyki mayllakamuy, kay leprosota nerqa, riy mayuman, chunka kutita riy, uphakamuy, mayllakamuy, mana nerqachu, riy bautizakamuy. Uphakuy qojtaj, bautismo qojtaj por si un caso, ¿verdad? Tapuri hermanoykita, qan pita qhatishanki? Pastor Lucianota? Pita qhatishanki ni? Pita astawan manchachikunki ni? Si Diosta manchachikunki, entonces imajtin t'oqospi bautizakurqanki? Pastorniykita manchachikurqanki, chayrayku pay munasqanman bautizasunki. Sichus Diosniykita manchachikuwaj karqa, manchikuspa chay cheqan bautismota ruwaj karqa. Entonces tarpachikunki que mana qan Diostachu qhatishasqanki, sino uj runalla qhatishanki. Pichus Tata Diosta manchachikojqa, nisqanta, kamachisqasninta uyarin, kasun, junt'an, ruwan. Amén, hermanos. Qhawariychis. Wakenqa ninkichis. Pero kay palabrataqa runallachá qhelqerparqa. Mana mamita palasqayki hinachu, por favor. Ama wampuykiwan palawaychu ajinata. Toda la palabra de Dios ha sido inspirada por Dios, útil para enseñar, para corregir, para redarguir. Leerichis kay segundo Timoteo, capítulo 3, verso 16 al 17. Imanintaj kay segundo de Timoteo, capítulo 3, verso 16 y 17. Diosmanta tukuy qhelqesqaqa paypaj yuyaychasqan karqa. Mana ninchu runaj yuyaychasqan. Diospaj tukuy qhelqesqanqa nin, paypa yuyanchasqan karqa. Uyarís, kay Bibliapi tukuy qhelqesqaqa, hermanosni, mana kashanchu uj runaj yuyaychasqan. Unay karqanku chay santo runas manchachikuq Tata Diosta. Arí, Tata Dios paykunata utilizarqa. Pero mana paykunachu, hermano, yuyayninkumanta qhelqasharqanku, sinoqa Tata Diospaj atiynin Espíritu Santo paykunapi kuyukusharqa, paykunaqa qhelqallarqankuña. Fuerte aplausos a Cristo. Tukuy palabraqa karqa Diosmanta sut'inchasqa. May sumaj kashan yachachinapaj. Ladoykipi kajta niy, may sumaj kashan kay palabraqa, pero cheqanta yachachinapaj. Ichay noqata gustawan. Yachachiy cheqan kajta. Juchata reparachinapaj. Ladoykipi kajta niy, juchata reparachinapaj kasqa palabraqa. Kunan reparachisasunki, no, imata ruwayusqanki, a ver, bautizuykiwan. Imata ruwayusqanki, reparachisasunkichu kunan manachu? ¿Eh? Kaypi imanintaj? Cheqa kajman kutirinaykipaj. Ahora, si qan wist'ukaspi hina kasharqanki ajina, wakenqa ajina kashankichis, wakenqa tal vez ajinamanta ajinaman doblakamushankichis. Cheqanta kawsayta yanapawanchis ima. Amén, hermano. Cheqan kawsayta yachachiwanchis. Imayna kawsayniykikuna, a ver, qhari warmi, imaynata kawsakushankichis? Sumaqtachu? Tal vez qan bautizado kanki, pero warmimaqa, chaypaqchu bautizakurqanki warmimaqa naykipaq? Manachu, hermano, mawk'a runayta p'ampasharqanki, si unay maqaj kanki warmiykita, chay bautismowan, hermano, chay unay Chay unay qhari maqajpa warmita chayta p'ampapusharqanki. Entonces, maymantachus qan nacemunki chaymantataj manaña warmi maqachu kanayki tiyan, sinoqa diablo maqa kanayki tiyan. Diablota más bien mamaqanki marq'ariykukunki, chari manachu. Paytaqa sumaj marq'ariykukunki, chayrayku uj warmitata qhawashanki, chay p'osqo aychasta qhawashankichej. Warmitas kikillantaj, maljuishas, qharispis maljuishos. Jovenes igual, hermano kani, pero altarpi takishankichis enamorados. Iglesiaman llojsinkichis chay chaynipi marq'arinasqas, much'anasqas. Qhenqok'aspis. Pero bautizados, ¿qué bautizados? Bautismoqa saqenaykipaj karqa chay enamoramientota. Casadakuyta munanki, casadakuy santo matrimoniopi respetaspa, ama much'aspa, nitaj empanadas ruphachispachu. Hay momento a veces palabraqa hermano jayita, ¿eh? Mikhunapis jayitaqa llimphuta jump'irqachiwanchis, chayri mana mikhuy atina, pero kusa kajan. Tukuchanay tiyan ninkichis, ¿sí? Ajinamanta nin Diospaj kamachisqanqa nin hermano, runaspaj atiyniyuj kanqa. Sumaj wakichisqa tukuy ima allin kajta ruwanapaj kayqa. Si ñuqanchis hermano, kay palabraman sumajta sujetakusunchej, sumajta yachakusunchej, entonces hermano, atisunchej hermano ari, sumaj kawsayman chayayta. Entonces, imayna bautismota ruwananchis tiyan? Imaynata Tata Dios yachachiwanchis, hermanos ni? Mana kanchu t'oqos, mana kanchu piscinas, mana kanchu piletas. Sinoqa hermano rinanchis tiyan ashkha mayu corrisaj chaypi, chaypi hermano huchaykita p'ampamunayki tiyan. Uyariway kayta. Cuando qanllapis no ve hermano, yaku pisiyajtin, digamos, estanque chaypi kashan. Chay estanquemantaq hermano, chunka t'aqsajkuna yaykunanku tiyan. Pich ñawpaqta chayajqa, bueno, limphituta urqhonqa chari chay estanqueman chayaspa. Qhepanpis tal vez, kinsakama tal vez, ultimori imaynata urqhonqa ropanta, tal vez nenqa, manaña t'aqsakusas ima peor astawan kay khuchaykapuwanqa. Ajina estanquepi hermano, bautizaqtiykis, ajina. Imanintaq Bibliapi? Si chay mawk'a runaykita saqepushanki chayta, kuno mayuman rinki, mayupitajri anki 20, 15 chunka runaspas richunku, pero yakuri apakapuncha ch'ichiykita, pero chay lugar t'asanki saqa, chayqa sigue llimphitu. Por algo a Jesús nerqa, riychej hatun mayuman correj yakupi bautizakuychej. Cuando qankuna bautismopi bautizakunkichej, a ver, chunka riychis, t'aqsanasniykichejta t'aqsamuychej, imayna kanqa chay piscina? Waqala, y ajina waqala qankuna chaypi ch'ultuqepakushankichis, ¿qué han hecho? Imata ruwan? Mana chayllatapis a cuenta qokunkichis, hermanos. Hey, imapaj kay yuyay, ah? Imapaj warqanchis kay yuyaystuta Tata Dios, hermanas? Kuna, si ashkha yakuman risunchis, hermano, may chhika runapis riychis, pero yaku ashkha hamushan, t'aqsankichej, apakapuy ch'ichiykichejta. O tapurisqaykichis, pitaq qankunamanta cuando ch'ichiykichejta, no ve? Cuando qankunapis, no ve? Ma ancha mayakunkichis, kanastian honestos, no ve? A veces trabajowan, papata, allaspa, ima, mana iskay día, 15 día mayarqukunkichis, entonces jallp'aqa chayratito jump'iwan qari k'askarpanki, chayri. Cuando mayuman rinki, entonces rumiwan khiturikunki, ima chorizos lluqsin, ¿verdad, sí o no? Entonces yakuqa apakapunchari nichu, hermano. Pitaq qankunamanta chay ch'ichinta rikuspa phutikun. Pitaq nin, ay kay yaku ch'ichiyta apakamusqa. Pitaq kachaykukun qhepanta. Pero mashkhas qankuna ajinata bautizakuspaña condenakunkichej, watejmanta qhepaman kutirinkichej, chay ñawpa ch'ichisniykichejta saqerqankichej, chay ch'ichisniyaykichejta marq'arikuspa kikillantataq ruwashankichej, ¿sí o no? ¿Quién vive? Ay, noqa kani pastor, kay bautizado nakaspa urmarqani, ajina chaparishani. Entonces, hermanos, palabraqa sut'i, mana ni mayman escapasunmanchu. Kay palabrata leepuyki, makanchu ni mayman escapananchis. Y Tata Dios ashkhata bendecipusunqachis. Amén, hermano. Kay bautismota junt'ay. Ahora, si qan munanki bautizakuyta, ruwanki, pero kay cheqa kaq bautismota, chaymantaqa manaña kanchu. Chayrayku noqa nini, pitaq huchayuq iskayta kinsata bautizakunankupaq, por su culpa de aquel falsos predicadores, por las falsas enseñanzas. Pero kay palabraman hina ña ruwankiña, verdaderamente, ari kaymantaqa manaña astawan, hermano, atinkichu ruwayta.